Ajde. Ajde. Pucaj, ajde, stići, pucaj. Tu se puni, a tu puca. Ajde. Ali znaš kako prašina leti, vidim točno prašinu. To ne možemo očarapiti, sad možeš samo pucati i to je to. Dok ima još zraka možeš pucati. Opa. Čekaj. Opa. Ako imate iste majice. A na majici mu piše moj tata je zakon. Pucaj. Digni se gore, lijepo pucaj, ajde. Digni se gore, ajde. Digni se gore i lijepo pucaj. Tako. Ovako, tu staviš rukicu, tu i sad pucaš, ajde. To. Tako, pucaj, bravo, pucaj. Savršeno, Još malo, ajde, to, bravo. Još malo čega? Još malo, ajde. Jo, viš kak lijepo držiš marker, ljubavi. Dobro, evo, gotovi smo. Nije još uvijek traje. Nema više, gotovo.